Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngun amok, saan laan asyak ti kastoy. Tunggal may sa, dumpeng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasama, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatia, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yibkas itiliday, amang salsalukob kan ka. Awisin kayo marot ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoeng kayabkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumnget iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikandel ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Cecil iti Quirino Province. Kastoy man ti kunanam. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamayat apay drama dahi ti pakasarita ken ayat. Agkaruba kami kini Paul. Nasingat nga agpapagayam dagiti naganak mi. Ubing pa idi ni Paul, idi pimusay gapu iti sakit ti inana. Agingga anakaturpos kami iti panagadal. Nagbalin kami mat anasingad nga agpagayam kini Paul. Agingga anaamuak nga dan kaayan-ayat na. Bueno papagayam, hintay tinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Cecil di programa tayo. Dear Mr. Lonely. Yaman akbalasang ka, naging magas ka dito ipalay. Awan manin kadwak nito awan ti manginjik kanyak iti insulin. Napanan ka din ni Paul, Uncle. Ay, ada ka no date na iti girlfriend na. Ah, no kasta? Adan girlfriend ni Paul? Uy, nimfa ka no dinagan na. Kat, nakita yon, Uncle. Napintas ka di matlaan. Anya trabaho na ngay. Agpapay ka no iti bangko. Pero, napimpintas ka nga adayaw. Ni Uncle man. Oh, ayan ti insulin niyo. Ayun kaya. Pakikita man lang, hindi talabisaan, balasang. Diyan kami unay makakita. Tingnan kami, di pangikabkabilan ni Paul. Cecil, diyak mahilig nga agbuya iti basketball. Mapuyatan akmanan, sapay ada trabaho kintun bigat. Mabiit talaan dito eh. Buyaan talaan ni Paul. Si Kamot, sana kan tumot lang ay kaso dayta, dadan girlfriend na. Oh, iso na itsayan oh. Naka-uniform. Ay, Mabiit laay. Inak-ikan iti danong nga inuman niya. Paul! Oh, Cecil. Naimbag tayo may ka dito, Jim. Imbag lang at ag-cheer ka da kami. Inya lahat kay ti danong mo. Thank you. Mangrugin tayo ayami. Oh, babes. sorry medyo nanadawan. Babes? Iso ni Cecil. Di bagbaga ka best friend ko. Hello, Nympha. Hi. Hi. Lalaingan ha? Oh. Saan ba ka napintas ni girlfriend na? Nagpuskol pa iti make-up na. Iso maagawin tan. Kita-kita ang pala ida. Intakit din. Rabin. Ay na, saan pa anang rugi ti games? Ay na, amok ba't lang ang nasakit tinaka mo itinakita. Saan ah? Amina mo, tamadlaw. Agselselos ka. Maki-boyfriend ka ba't gaminan At damot di tanid dyan, anabayagan nga agar-aram kan ka. I love you, Cecil. Hindi pa lang ay ayatan ka. Jan. Awan di makita ka rason.
tapno di nakaklonan. Adang trabaho. No siya tayo tam. Saan ka pulis nagbabawi? Sige malaangan. Aklunan kan. Ikarik, Cecil. Si kalaan ti babae nga ayatek. Mapana ko nagtrabaho, Uncle. Ngam, di magasak. Tamo ka kasapulan man ng daging jack at insulin mo. Agyaman nakbalasang ko, malagлагip naklanda. Ay kapapuraman nga mino na bimanaw ni Paul. Nagururay ka no ti kaayat-ayat na. Kasta ka di, Uncle. Uncle, adamot boyfriend kon. Adan? Asinaw? Supervisor iti may sa kumpanya iti Santiago, Uncle. Ni Jan. Yamam mo kayong tugan ko, ana. Ay, kung kumatwa kayo kanina Paul, nagbagay kayo. Agam saan sa mabalin, tayo magamit ni Paul kanya, asaan nakamabalin na armay. Ha? Taapay ka no saan? Kasingit kayo kanulaan nagkaya. Kahit aging kalaangan kita, di relasyon niyaw. Apay ang arabian ka manay. Adalang labanan mi kininimfa, Daddy. Ayun kaya. Imagas ni Cecil dito'y balay ay. Naibaga na nga na kanumatan kayan ayat na. Sino ti kaya nayat na? Diyan kanumat tinagan na. Supervisor ka no, iti may sa akumpanya. Anya? Ni Jan? Ne, amaw. Anya, matan. Nagado di ta mabalin na apaki boyfriend na. Ngam day jay pa adyan. Saan na saya tatao day jay adyan? Mabait lang! Paul? Mabalin ti sumrat. Sige, sumarag ka. Doon ti nagbaliwan day ti balayo Ay na, nabayag dagitan. Ita lang amin apim masyar kamanan. Agtugaw ka. Day ti sa alas etyo. Sa balin ti kulor na. Ay na, tila mapampansin mo. Anya ti kayat mamerienda. Saanin? Ada pa panak. Di magasak lang dito'y balayo. Tada na patag nga ibagakan ka. Agap apura ka manan. Ada ka di date yo kani Nympha? Adamad gayam girlfriend mo. Iso ano kasi nga awagan ka kat di ka sumungsungbat. Cecil, boyfriend mo ka din ni Jan. Nakamuam. Basta, ada nang ibagakan niya. Hoy, aganad ka iti day dyan. Sana na saya ati record day dyan. Anya, Di mo kadya mo, akaraman iti drug watch list ni Jan. pamerdila ang daytakin kwa na. Pudno ti bagbagakan ka, Cecil. Diyak kahit nga dadakas ang mapasamakan ka. Iso nga itapay lang. Was-wasa mong ti relasyon nyo iti day dyan. Kapatay ayatan ka. Awatong na ito regalo ka. Nginginaan arelo daytoy Amin na kaya't mo, ipaay ko. Thank you, Jan. I love you. Naragsakak, tadinangag mo ti imbagak asong bata mo ni Jan. Amo ni Paul nga da relasyon mo kini Jan. Ay, una, rumbang laang amamuan na. Kinasarita ng adagos ni Paul. Saan ka no arumbang ang relasyon ng kini Jan? Bad record ka no ni Jan. Adumotan ti mangmangag ko akasta. Ngam, saan mo siguro apod no? Ngam, kasanunupod no. Saan? Good guy ni Jan. Kita aman, nagmina day tarelo a regalo na kan ka. Kan, adda pa'y brand new a kotsena.
Asino rin tao awagan? Ah, Kita man rin ta cellphone mo? ni. Apa yung inagaw mo mutlatan ti cellphone ko? Ni manin Cecil? Nympha. Best friend ko ni Cecil. Juan, amok dayta. Ngam iso ti kanayon nga awagam iti cellphone mo? Ibagaklaan mat ama pa na injeksyon ni daddy iti insulin na. I-delete mo ti number na. Ano? Aga patalaan. No di mo i-delete ti number na. Sweetheart, among kadaga po iti panagayat ko ganda. Agtalik ang unay ganda. Talaga? Kaya't, yaman di mapasama. Kaya't mo nga idulin mo na ito ay akwarta. Ha? Nagadumot ka na kwarta dayta, Jan. Alam, idulin mo. Nangalaam iti daytoy. Cecil, at katrabaho. Di ka kumamot agduwa-duwa ka niya. Jan, Mapaling ka mga alad iti gastusan mo kayat mo. lading itak, Jan. Jak mabalin nga idulin dayta. Ah. Aging ka jak maamuan. No sa dino tinagkapuan na. Hello, Han? Sa dino ti ayan mo? Apay di mo sungbatan ti awag ko? Han. Kagam siguro dayta Cecil lang niya. Adak dito'y balay mi. Among matlawan kadwa ni daddy dito eh. Kat awan mang inject iti insulin na. Maamok laang aday taas Cecil ti kadwang. Saan ka mapakawan, Paul? Ha? Anya? Kasla kayat kun apat dyan. Ngada pa kay naigan ni Jan iti illegal at droga. Ha? Apay anak ko ng dayta. Kwa, adda ngamin ipadpadulin na kanyak ang nagado a kwarta. Anya? Iso amadanagan ak, friend. Ang mga nupod no dyan baga ni Paul. Makapadanag mo dayta. Anya da aramidag. Diyak kaya ti mairaman iti kalukwan nga aramidan ni Jan. Oh, ada umuawagan ka. Ni Jan, Sunggatan mo madadanagan ak, friend. Sige kit din. Ada ako dito'y abay mo. Hello? Hello, Cecil. Pasensya ka na. Sa tabay lang nagkita. Out of town na kami nita. Sa dino tayan mo. Pasensya ka. Nandiyak may bagagan ka. Basta, agkita tanto langan, not daakon. Bye. I love you. I love you too. Ayan na ka no. Ikwa, di naman imbaga. Madanagan na ka talaga. Mapagdwaduan mo to ni John, Cecil. Oh, Paul, ada ka man. Anda di hospital ni daddy. Anya, Diyan kami diabetes na. Awan agbantayan ko na. sige, Shakon, sublatan kang agbantay. Hello? Hoy, aga-agaw iti boyfriend. Ha? Sino da ito eh? Agad ti mo kapailaan. Mangsapol ka iti sa bali ang boyfriend mo ha. Saan ani Paul? Anya? Iti pa'y nagdamo nakita ka. Saan ako nga agtalakan ka? Ha, siguro, kadwam ita ni Paul anya. Wan, kadwak ita ni Paul. Anya? Adda kami ita dito ospital. Na-confine ngamin ti amana. Umayak itamat lang dita. Kat ipongod-pongod ka, ha? Nagbastusan na siya babae. Di ko na siguro. Kabutang ko. Sangwak! Imawag ni Nympha kanyak. Kat kastauna ti pungtot na. Idimbagak ngagkadwata. Anya? Inawagan na ka. Kastauna ti panagayat na kan kapol. Oray siya kaya ma best friend mo. Pagimunan na. Pasensya ka, Cecil. May stress ako unay kan kuana. Limitadong tigunay ko. Manipot nagbalin kami nga agayan na yan. Kasta ka di. Nasaysaya at lang kung mga datan. Anya,
Hangaw ko lang dahil Cecil. Seryoso ka unay. Sa bagay, amok mat. Namin, naangaw ka. Cecil. Kagura na ka di. No ipaga ka. Nalablabas pa yung may sagayan di pang ibilbilangakan ka. Ay na, rabakan nakmanan. Saan man? Seryoso ako. Mabainak lang namin agaram kan ka iti. Tanasingit tangang pagayam. Ngampun na ti pagpagak. Agayatakan ka, Cecil. Kasano nga ron ni Nympha, Paul? Makiwin na swasa kon kini Nympha. Ngamnas kang makiwin na swas ka kini Jan. Anya ti ko na. Datan. Apurado ka mutlaunay, Paul. Sige, manlaangan. Ha? Datan. Nagbalin matlaang a happy ending iti relasyon mi kini Paul, Mr. Lonely. Isumot gaya masana na nagparparang kanyak ni John, tanatiliw mat gaya man. Pudno ti imbaga idi ni Paul, nga da pa kay naigan ni John iti illegal a droga. Alakastan, Mr. Lonely, kaya't agyaman nakiting kay panangid drama, dito'y pakasalita. To'y pagayam mo, Cecil. Pagayam ma Cecil, nasayaat. Tada kayo matlaan kini Paul, ti nagayan ayat. Gaputam amuyon ti tunggal maysa. Masigurado yon anatalget ti masakbayan nyo iti tunggal maysa. Gapo, tanabayag kayon anasinger nga agayam. Ala, aywanan nyo ti relasyon nyo. Kati daw dawat ko, asapay la kuma, tanabaligin to ti bangunin nyo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasalitaan ng impatulod ni pagayam a Cecil, iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panagtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Thanks for watching.